Imani kuna mwezi. Jana mwezi. Sasa tumeona tuchemanja nga kule vandu kuna mwezi. Makuru. Makuru kwani? Pali makanani kama nimesema kuna. Natini nayo kale na chibwezi ninacho kale. Nyana sungu na usu. Sonda mkumbeni ya chibwezi ninacho kale. Na kwani umesa kumaya na jinsi zako zasanga chibwezi chako chako baba je kwani kumbanga tipanga mwanaume ungaga kuna na chako chako baba. Nda sema ni ai. Mwana milira na. Mwana mwe. Kalakala kuti nenda kutemwe yayi. Mimi kunikale pa ambia na usina para na usina washikambo. Ngumanye na kwani nenda kutemwe yayi. Kwa kuganiza niweke panga mungu upangira ka space hapo ntwali nyinga kuti mseshi. Zanga sita sangana sema una mbone nje. Boma unoso mpara sei sore sinye. Kuti jeso kuganiza yayi nenda kutemwe yayi na kupeleka kuti ninacho chibwezi waplika. Pende akamwakazi minyake kwede tukakamira nenge mpaka miezi kuti mpapo sona treatment miezi 5. Arongo sina musunte naye na musina ro. Iwe na ukadaka kuti na mwana rume ine uli kasi. Yayi okakamilana ase. Nyamari wakakanisa. Yayi nenda kutemwe yayi ase nenda kutemwe yayi nileke. Nileke nenda kutemwe yayi nina mwana rume. Ile mtu ino mpaka mwahuno wakunikumbacha ile mwahuno mpaka mwahuno njikake waka ama ile mwakazi mwahuno mpaka mboni sisi njikake waka chwadi vopanga ndo mboni nyambia mtu kusonga ini aina mbona hapa sono pova aya njikake waka ine baje suzu mboni njikake waka aya ine mbona hapa njikake aya ina baje yote mpaka mwahuno mpaka wewe bizo nyambia mtu mboni nyambia kusonga mboni mtu ine mboni njikake waka aya ya bibi aya namuntu mungu yambira kusonga ngakuyeza ngaola ngateni kuyeza danga kuti mundu ngazomera mwanakazi wakadanga yayi kwene akupata chazi mwanamume kuti azomere panyeke mwezi ujumpepo kwene mnamu mwashulusa aya mwashulusa kwene please forgive me I love you I'm telling you please I love you baby please ngakavana tunawesu mwakungabuzikake tu apa ayi unosinga tukaka imundireke kumwamoa nawo sochitika mbu wata uchikake tu apa masoma utuleke kumwamoa kana wewe baby serious una mtu moni kuyambia so nileke ngekwiza nileke ngekwiza ndina muchifuka turasu kuli vanhu nakuizanga nokwachitika so vanhu aleke ngekwiza baby I love you ndakupasa nga chance na munhu ngazomera waka kuti wakukhumba mwana isitanakazi tikumaranga chaka kuzomera mwana ume opanyake mwezi waona kuzomera ngabweka chapa wazomera lila kuti ati ndiwe hulu waona baby I love you so mungu nikera ine nati mbono unati mbono kunzomera maliro I love you I was just testing you baby Gari zinongo mtemo ndio ine mwanagazi wake. Mpaka kumana mpaka ni mwanja. Dineo special. Yeah, Nchira. Let's go. Come my wife. Okay. Yeah, true. Mister. Yeah, big man. Yeah, rumwiza na mlamu tena saa tuoni sababu na mali. Life yapo big man. Yapo poa mwene. Yeti. Yeah. Goma sikuenda zatu. Sasa kuenda na madrama watu hao. Mbona sasa kuti makondana ndio alama. Wati makondana kasangao. koma chikondi Chikondi saya. ife panopo ndiye nyangalandira mpaka nana leo kukoneka ngarutia sidajalibe Sasa wali popo. Ne unapeza na bwaja sende alama mene. Na sina pesa somuvuta sina. Uso wakali na usa. Mnapeza na bwaji big man shua kama kala dongo solo. Ananifusira yekha. Ndiye bwaji akudabwa alamu bwaji alamu. Sabuka bwasu na musubwaji ko. matishani inele namfusira ninuyo nanga pana zote zije ni pamene pa misa mnanifusira mukasuzikanga daily kwiza kwaini kuti mukunikhumba mwema uno mwela kuti ndine ngamfumbira nimo iyo zona zimene samunanga usuzika ngaungasuzikira ko pa nyena na usa yona kuna ukazimanga anashida kuti akazimanga
yani. Chifukwa choti ine sini malola. Ndiye baba anene kuti ineyo. Ayo wosadandaula alamu zimachitika ndithu. Aida kunifusira yekha to amene. Nesina mfusire kufusira ku. Amene ndikuonekera ni kuno basi mtu anga. Ndiye kwanja hayi wosadandaula alamu. Ndakazoona chitengo fusira. Dandaula hayi. Ndithu dimwina zimachitika. Iwe na wewe wachitika mbuni na wewe. Wosadandaula zimachitika ndithu moyambuli sana. Yeah, ndino nditupike man. Ndino ino asina. Ndikona tinaleso ndo akasana mesa nthawi zisi ndimangona maenda romozi mapita mashopu chanchani. Ya mazi wasokali. Nakuza kale kuti ndiye ndakazanga amene nawakonda kwambiri kuteni. Ndi amene watu. Ndino ona ende mzangu mkazi wanga sina futikese ndikumpeza. Ndona andanifisa yeye. Ndino mufisa kwa jazani. Zinachitika koma wawa hati napezana moenda mu mazi wasokali yathu ija tu amuna ngati yathu ija. Usadi kutaveni. Wasadi kutaveni ya yeti dali. Wasadi kutaveni koma tinali somewhere huko kuenda basi kupesana. Mazi waso yathu ija kutenga manambara basi takondana ndiye tati basi ndikwatisa baba. Ndithu. Ndito masiku na munawambili amaona kuti akapita kutaveni basi. Katisaba mkazi kuja basi uvane anikazi wanga waona. Simenezo nanuso moka kuona. Ndiyo alamu makala banji kuti timachesa bwino banji siwo kumudwa basi kuchoka po. Nawe suna yatenda muza chirungamo yoti namfisira bani. Ananifisira yekha ndino wati chimeja. Anakufusira yekha? Ndiye yekha ini sina mfisira sona. Nimene nangoenda anindana. Iwe yaseta imakaona. Anakufira tu. Ayo mene ndikuonekera ine basi mtu angandikani. Mpaka nakufusira yekha nkazi. Ndiyana makonda nitu. Wano sakale solo wezu kuza tutama ananifusira yekha. Zimene zwa zata wili. Baby. Para kakuyola kasowa tupanga tenda changa isa mkumbirani. Ngakumba uchikaka ine mbwa mimi nyose mwaono pa masoba anyino hapa nani. Mukuziwa shani. Ndiyanika eti yangu lepo eti. Bali so imwe munirengeskele pa bantu hapa zona. So ngakumba yewe na we suna. Afuna kuyamkula na suna. Bali chintu china chake chimene ngati mwakhumudu alameti. Yekha hapo nthawi yetu myangu sana kupeni chanchani usatifeo alendo ngatifeo tabwera kuzakona ndiye bwanji mambo panga za chanchani kukhumudwa basi kuchoka hapa inuyo singakhumudwe zimene akuyangula pa sizonyoza zimene sizonyoza ya inuyo mungape bwanji kuti akunena chonchi amuna anu kuti mnachita kuwafusira inuyo mungape bwanji inuyo zimachitika ndithu Kibondi. Chiko chimene chizoona osadandaula iya anachita kuvutika wakufusira ine every day amapera kunyumba inde ngati momuna anakuvutikira iweyo siwa kuti awo wanakukonda kwambiri Inuyo munanga. Bali kani ziwira. Awa kuti uyu anachita kuwafusira ine. Uyu kuti anavutika. Mayaka yona kazi.